Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. Инсандиз вуж пара кӀанзаватӀа, гьам гьадахъ галаз жезвайди я, яни дуьнья ва ахиратдани. Ва алимри лугьузва, гьадахъ галаз жезва лагьайла, гьа тайфада жезва, гьа группада санал жезва. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда са сагьабиди лагьана: يا رسول الله, къияматдин югъ мус алукьзава? Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: вуна адаз вуч гьазурнава, яни вуна вуч амалнава? Сагьабиди икӀ лагьана: ахьтин са шейни, амма заз Аллагьни ва Расул пара кӀанзава. صلى الله عليه وسلم. Гьа чӀавуз Пайгъамбарди икӀ лагьана عليه الصلاة والسلام: أنت مع من أحببت. Ваз вуж пара кӀанзаватӀа, вун гьабурухъ галаз жеда. Лугьузва Анас ибн Малик лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: и гьадис ван атайдалай кьулухъ акьван хвеши хьайи гьадис чаз хьайиди туш лугьузва. Заз Расулуллагь пара кӀанзава, Мугьаммад пайгъамбар пара кӀанзава عليه الصلاة والسلام, ва Абу Бакр, Умар пара кӀанзава, завай гьабуру кьван амал хьанвачтӀани, إن شاء الله, яни гьабурухъ галаз санал жедайвал ахиратда. Ва чир хьухь, стхаяр, Аллагьдиз пара кӀанзавай инсан пара кӀан хьун ва Аллагьдиз дакӀанзавай инсан дакӀан хьун диндин асул ва фундамент я гьа. Аллагьдин душманар пара кӀан хьун гьабурукай жезвайди я гьа, гьабурухъ галаз къарагъар хъийизвайди я гьа. Дуьньяда авай кьван машгьур тир, Аллагь Тааладиз ибадат тийизвай, Аллагь Тааладин гьахъ, яни Аллагь Таала ибадатдал текарун ва инсанрин гьахъар вахгун тийизвай фасикь, кафиркай дуствал абур рикӀе туз тахьуй гьа. Дуьньядин месэлайрал, яни ара хьайитӀани, къачун, маса гунал ва гьакӀа, амма рикӀин дуст тахьурай гьа адакай. Ва гьакӀани мусурманрикай дуст хкягъдайла, виридалайни Аллагьдикай кичӀе, чирвал авай инсанар дуст хьурай ви. Амма гунагькар, фасикьрихъ галаз жеда ара, амма вуна гьабуруз насигьат гун ниятдал. ГьакӀа вахт акъудунал ваъ, абуру ваз вунни зайифардайди гьа чеб хьиз.